Бүгін Саха Сирегер промышленны эгеға кадрдыры білімнен Тахарега регионнағы апробасицицеті үлетін сағылата. Көрсігіге инвестиционный онны промышленны политика бопростырыгар кескелі қайысқаны стандарты келдерені көрділер. Манны қабаннақ салады үйдірдінен пилотны бірек бұғытынан сөрбі регионға олы егер Саха Сирегер көрілінен. Обласқа бар терілтелерінде білдерін көрію, онны петтеген маны Сергей Республикаға тастан лехетілі кирита лаппа кетчабын әттілер. Эбеттен кейхе қайысқаларынан үлі салғаны. Бастадан туран юрах тәлтелерин бу промышленный тәлтелер гачугатан промышленный тәлтелер бүгүн ирдир идеялар дах монна идеялар дах бу бакра набуктар дах ул хеттери бихи онун итен тахарихта. Ачатугар раскачката хуа бле араханы испытатени сурого хуа кирят таган нүлүлөн барларын качир бу үлө барихта аргенаны стандарт кирдане. Ол чакчы элбэх үлөнү ирдир биринен бастадан туран ол тәлтелер гитте бахчу үлө хеммет киндер идеялдарынан специалисты в них тахпит, в них тахпит, оно тахана на то материальные технические базы, которые в них тахана, в них тахана, в них тахана.